Ngota, bit of space here, space to turn, options to the left and right, goes for goal. Keeper hasn't now done. Good ball. And the combination of Mobi and Ngota getting forward to from a South African point of view, not just the Sundowns point of view. Get back to it in a moment, just move again. Oh, look to light up Urubal, and he does well, the goalkeeper. Gets 12 then, Ngota as well. Oh, lovely footwork then by Mofokeng. Controls it with his left, fires away with his right. Bafana. Ingana bungozi ke leyo. Ayithatha lapha ngaphakathi. Wasebenza nozinti. Ibhola esithatha ingozi ayikaphumi. Ipase kakuhle le ibhola. Bafana baphansi balibhaqela ithuba. Amufukeng amathuba nje akadli ngokwabhuda. Ayibamondlalile unozinti wathi nzayibetha kwipane kude kanye. Kodwa wakhawuleza wazolula Nkotha wayicenga uNkotha vulekile aphinde Nkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo linamandla kodwa la bhola akabambelelanga kuyo ngendlela ebeyifuna ngayo. Leroux Mofokeng Shakano, it's just over. Xothisile la bhola uMofokeng. Nguye injoli nguye indoda eyobayo apha wathi awugqiba wayisika kakuhle Nkotha waphinda unozinti waseMozambique wayivala ibhola yakhe uMofokeng. Ibhola eqalwe ngaku-center line kanye nguMofokeng wenza irun enhle uMofokeng Dove. South Africa bayithathile la bhola uMofokeng wayibeka wayichitha unozinti. Hayi kunzima sesithi ndifikile ndiyayibeka lena ebunatheni kodwa Ivane Sizwe wala wathi ezweni fakina kule Bafana kodwa kick esuswe kakuhle Nkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo. uDove uthe enyuka wathi ayihluthi uMzantsi Afrika wathi nidlala ngomlilo nina. Nkotha wabetha Nkotha icon elanqina lakhe lasekhohlo Moha ufune iengile kodwa ugqiba uyifuna wayifuna phoso imidlalo equalifiers nansi ibhola ithathwa uMzantsi Afrika itubanike the super sub Moha Nkotha okhawuleze waguquka wayibona la bhola bandika